Ber ladit Rwot, i lok kom PDM nyo ni Parish Development Model, lapeny tye ni ineno ni ka ineno lonyo eni ma tye bino ni romo kelo alaloka i lok me tekwaro nyo i kite me tekwaro? Kakare. Ber. Ah, an apwoyo matek tutwal, apwoyo lapeny ma ka megi, jo ma ginenowa. An angeyo ni gamente madit me Uganda gukati ki neno me neno ni giloko kwo pa dano kun kiryemo can. I nenona myero adwok pwoc madit tutwal bot gamente i kom gin ma kombeddi tye ka timme nyo gin tye ka timone. Dong i neno pa an macalo Rwot ka aneno jo ma kitye ka minigi cente ki dong aneno jo-ni kit me tekwaro, ci lworona tye ni pe bikelo alokaloka mo. A Ki tyen lok ni, an awinyo dok aneno kit ma cente-ni tye ka cito kwede, kitye ka gamo dok kitye ka tic kwede, dano ka gugamo pacen ma romo pyeraboro pe ka tino tic ma kore nen. Pe ka tino tic ma kore nen. Jo mukene kok kono agam PDM-mi, aii kono agam PDM-mi pien ni kombeddi cawa-ni ba lupawocona dong tye ayela mada i lok ka kenya myero acwal keny. Dano tye ka deno den me tino ticgi ni pien ni nyiye dong okatti pien ipongo pi PDM ibigamo ciling. Iden den wek mere iti ki gin ma nongo anyimme peke, nongo tye ka byeko PDM ma tye ka bino. Ci oweko en ki lok eni-ni i ada ka icito piny kuca dano tye ka bwolo gamente ki nyuto gin ma pe ada ni en aye gin pa PDM ki jami mukene mapol ento target pa dano bor mada ki neno pa gamente. Oweko Ka adwoko i kit me tekwaro, pien tye jo mukene ma inongo ni gamo cente, dwe acel nongo opo ki gang. Yomcwiny pi gamo cente madit. Yomcwiny nongo tye ka mak. Ciling ma naka yam peya ogudo. Peya ogudo. Mukene bene inongo ni mon ma gugamo kitye ka keto keny woko. Nongo ocako ki gin mo ma bedo pe mito ni ibed dako ot ma kidore. Nongo dong nongo en kerone loyo ker pa laco. Nongo nongo en dong etye malo mada. Ci oweko an onongo ka onongo tamma, kero ma onongo gamente kuket ciling iye bot Acholi makato en aye leb ki wic ki kwo me biacara ma peke bot Acholi-ni. Wic. Wic me biacara. Nyo nongo ngec. Ngec me biacara, kwo pa labiacara peke i kom Acholi. Pien kit ma an aneno kite gikwo kwede, in inongo ngat mo-ni ka gwok ocako biacara mo ki kero ma en onongo, kad rwenyo oko, kongo rwenyo oko, ngec me biacara jo okene wa loko cene-ni bene ngo pe ngeyo, man aye pe yet. Ento ngec me loko cene pe tye i kwan, pe tye i kwan. Oweko ka aloko kit me bito cente ki bot customers, kit me weko biacara camo cawani, opeke bot Acholi. Peke. Acholi pe ngeyo bene gwoko lim. Kiwaco ni ka igamo PDM wil lee, kiwilo lee dyang lak ata. Nongo itye ka mero pien ka igwoko ka in iwilo dyang ladit Brian kit onenwa, omyero ikwany cawani me bedo cok ki lee. Ibed ka monitoring nyo ibed ka lubo yoto kome tye nining? Alok alok ngala ngala alok ngala Acholi ni ni Acholi ming Acholi buto i ot dyang buto Dyang buto woko. Gin mito ni Acholi bene ku ku but gin dyang woko calo calo Calo- calo calo gin. manyata kwija. En ni no. Nongo dong pe rwatte. Ento mere opore myero egwok Gin mere dyang. waco ni dyangi weng meggi Mm. pien lab- ka ineno caden matut loyo en aye gin ma in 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 kiweko aweka boti nyo ikwalo akwala Mm. in ibuto woko ot iweko woko. Gin waco Acholi ogamo dyangi botgi dyangi weng onongo meggi. Eh? Pien kineno kit ma gigwoko kwede me. moko ni dyang onongo meggi, gin gibuto i kin dyang, gigwoko dyang. Eno dong mere dong pe ka ngec ma aconya me tekwaro. Meno aconya me tekwaro. Ci kela ka wacone ni kadi wa lee ma giwaco ni iwil lee ikel gang, in ineno kit acwali gigwoko kwede ki lim. Ma nyutti PDM eni ineno lak PDM eni canne ki two ngatto mo ma ngo ci ka dyang oto oko ki kit-ta gamente nongo tye ka tute kwede anyimme alokaloka ango ma tye. An awaco ni ok awinyo gire giwaco ni cene ma kidwoko. Ento gamente obinongo tekke i kare me dwoko cente. Nongo gin ma kitiyo ki cente-ni kore mo munyako nyige peke. Eh? Ci atye ki lworo ni ka ni buci ci acholi weng kibitweyogio ma myero Nyo ngo ma aye dong obicito. lujira mukene kikelo i lobo acholi kany. Eh? Man lworona eno ma an onongo nena tye ni onongo bene atamo ni kiti ki ker kwaro. Ma nyuto acholi weng kibitweyogio ka Kiti ka ki iwaco rwodi. kidwok cene PDM. Eneno, an onongo nena tye ni kiti ki rwodi aye. Gamente ku pumping ciling bot rwodi, rwodi ye monitoring kite kacokke kaka myero gubed kede ki gam cente kaka ki kaka. Pien ka kaka cik gi tek. Kaka cik gi tek. Ka la, la dano me kaka mo ni pe odwoko cente kaka tiyo oko. Ka iwaco ni opotoro ka, ka ludito tekwaro tye ka bino, nyo kal kwaro tye ka bino, Tye bino malyet. ineno kit ma dano ringo kwede ka kiribbe ki kaka. Ci onongo dano romo tero calo gin ma pire tek pe itero calo gin lagamente mo ma kineno ni aa igamo gin i ngat mo ma make peke. Ka iwek gam cene ci pe waboli kwir. Ee pe giboli Gin kwir. bworo gamente. Bworo kit-tu weko lutelo mukene diki doko lwor. Ci oweko an onongo neno tye ni ka onongo kitiyo ki structure me tekwaro ma nongo rwot moni me te ker moni kacel ki ludito kaka kilwongo ludito kaka weng kel nying ka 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 nying jo moni ogene kineno wel kaka adi ma tye ci waco ni kel nying dano me kaka apar nyo apar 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 kikel kacel diki ka jo-nu ogamo dok ineno dok dano apar apar onongo kor ticci binen iwaco angadi in nene igamo ni ladit kaka neno ni in jago mo-ni nen dano ogamo ciling. Jago dok neno ni cwalo lok bot ladit ot ni in ladit me ot dano ma kiteni i ot ma ka megi ogamo cente myero kiti kwede maber. Nongo kaka gumoko cik iye ci onongo alokaloka bibedo tye ci lworona tye matek tutwal ni adwogine maber romo bedo peke. An apwoyo tutwal. Apwoyo matek.